Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di malam hari ini yang penuh berkah ini. Dan menjadikan Allah menjadikan kita semua menjadi jamaah atau menjadi kelompok yang disenangi oleh Rasulullah SAW. Yang mana jamaah yang disebutkan oleh Nabi SAW adalah jamaah seperti sholat jamaah yang memiliki keutamaan yaitu derajat 27 derajat. ونحن في بيت من بيوت الله. Dan dilaksanakan di Baitullah seperti ini. ونحن في ضيافة الله. Dan di tempat rumah Allah Subhanahu wa taala. الله جل وعلا أمرنا بإكرام الضيف. Dan Allah pun memuliakan kepada siapapun yang menjadi tamu di rumah Allah Subhanahu wa taala. ونحن ضيوف الله سبحانه وتعالى. Kita ini semua ini adalah tamu-tamunya Allah. لا شك أنه سيكرمنا. Yang mana Allah pun memuliakan kepada orang-orang seperti kita. قال الله سبحانه وتعالى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. Dan Allah memuliakan tamu-tamu Allah sebagai amanah. Allah pun juga memuliakan orang-orang yang memuliakannya. أحب البقاع إلى الله مساجدها. Sebagaimana hadis Nabi SAW, tempat yang paling Allah cintai yaitu masjid-masjidnya Allah. وهي محل الرحمات. Di sinilah tempat di mana Allah turunkan rahmat. لذلك لما من آداب الدخول المسجد تقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. Dan kita ketika kita masuk masjid, kita pun diajarkan oleh Nabi SAW tentang adab-adab seperti masuk masjid. Seperti dikatakan oleh Nabi SAW dalam doanya, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ftah li abwaaba rahmatik. وإذا جلست في المسجد ونويت الاعتكاف يكتب لك أجر العبادة حتى ولو لم تذكر، حتى ولو لم تسبح أو المهم جلوسك بهذه النية نويت الاعتكاف في هذا المسجد مدة إقامتي فيه هذا أجر آخر غير أجر الصلاة وغير أجر الذكر وغير أجر قراءة القرآن وغير أجر الاجتماع. Dan di masjid ini, di tempat seperti ini, kita selalu melaksanakan daripada sholat, sunnah, melaksanakan zikir, melantunkan bacaan Al-Quran, dan semua apapun yang menjadi hal-hal baik atau menjadi pekerjaan atau amalan-amalan baik selama di dalam masjid ini. Oleh karena itu, banyak daripada orang-orang kita, banyak orang-orang daripada orang-orang terdahulu kita itu selalu di masjid menghabiskan waktunya daripada berzikir kepada Allah, membaca salat kepada Rasulullah, membaca Al-Quran, melaksanakan amalan-amalannya, sehingga mereka lebih suka beriktikaf di masjid, mereka lebih suka berdiam di masjid, sehingga mereka itu menjadi tenang ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. نحن الآن في انتظار صلاة العشاء. Dan ditutup dengan melaksanakan sholat isya. نحن ننتظر صلاة العشاء. Dan dilaksanakan daripada sholat isya secara berjamaah. والمرء في صلاة ما دام في انتظار الصلاة، ما دمنا نحن ننتظر الصلاة نحن في صلاة. اكتب لنا ولو جلسنا ننتظر الصلاة ساعة أو أزيد نحن في صلاة. Dan ketika kita mendengarkan sholat, ketika kita mendengarkan perintah untuk melaksanakan sholat, maka ingatlah kepada diri kita untuk ini adalah waktunya sholat. Dan ketika itu terjadi, maka percepatlah atau bersegeralah untuk melaksanakan sholat tersebut. ونحن كم صلينا على النبي صلى الله عليه وسلم منذ البداية إلى النهاية الآن. كل لحظة نقول اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. كم يا ترى صلينا على النبي؟ Dan berapa banyak dari kita yang selalu bersalawat kepada Rasulullah SAW,
Dan berapa banyak di antara kita yang selalu mengikuti dan melaksanakan seperti membaca maulid ya Rabbi sholli ala Muhammad ila akhir. Kemudian apa? Kita selalu berpikir, kita selalu mengingat berapa kali kita itu selalu atau keinginan kita untuk selalu bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. إذا بفضل المولد هذا نحن صلينا على النبي يمكن 100 مرة وأكثر ونحن لا نشعر. هذا بركة المولد. Dan di tempat seperti ini, ketika kita membaca maulid, ketika kita membaca maulid besar, kita akan merasakan daripada rahmat atau mendapatkan kemuliaan daripada membaca maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. يقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه من صلى علي واحدة فقط صلى الله عليه بها عشرة. Maka sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang salawat kepadaku sekali saja, ini sekali saja, maka Allah akan membalasnya dengan apa? Dengan 10 rahmat. والصلاة من الله رحمة يكفي لو صلى علينا الله واحدة يكفي فكيف بعشر رحمات. Nah, ini as-salat min Allah, salawat dari Allah itu cuma satu kepada kita itu begitu besar kepada kita, begitu luar biasa kepada kita. كيف إذا صلى علينا 10 صلوات كيف إذا رحمنا 10 رحمات. Bagaimana kalau kita bersalawat kepada Nabi 10 kali? Bagaimana kalau kita bersalawat kepada Nabi banyak kali, sehingga apa? Rahmat kepada Allah pun bukan satu kali turun kepada kita, tapi berkali-kali berkat salawat tersebut. كيف لو صلى علينا رحمنا 100 رحمة 1000 رحمة. Dan sehingga kita bersalawat, Allah pun akan menurunkan kepada kita, akan menghujani kita dengan 1000 rahmat. جزا الله الحبيب محمود الذي جمعنا على هذا الخير. Maka kita sangat bersyukur kepada guru besar kita Al-Habib Mahmud bin Umar Al-Amin yang telah mengumpulkan kita di malam hari ini. فالدال على الخير كفاعله. Dan beliau mengajak kita untuk selalu berbuat kebaikan di seperti tempat seperti ini. فهو نصيبه من الأجر كنصيب كل واحد منكم من دون أن ينقص من أجوركم شيء. كل واحد له نصيب وأجر الحبيب محمود أكبر وأعظم. أجر كل الموجودين في المجلس يعني كلهم له نصيب من أجرهم. يعني لو فرضنا كل هذا له 100 حسنة، 100 حسنة هذا له 100، ثاني له 100 هذا له 100، ثالث له 100 هذا له 100، منكم مثلا 1000، كل واحد 1000 حسنة، كل واحد له من 100. الحبيب محمود 1000. ليه؟ لأنه هو الذي جمع وهو الذي أدى الخير كفاعل. Kemudian kita lihat bagaimana dengan guru besar kita Al-Habib Mahmud bin Umar Al-Hamid yang mengajak kita, yang menuntun kita dan memperkenalkan kepada kita tentang maulid ini, sehingga setiap satu orang yang berbuat kebaikan di malam hari ini itu semuanya akan kembali kepada guru besar kita. Karena kenapa? Beliau sendirilah yang mengajarkan kepada kita. Nah, bagaimana dengan dari satu orang? Setiap satu orang yang berbuat kebaikan atau berselawat kepada Rasulullah, itu semuanya akan kembali kepada guru besar kita. Begitu juga orang kedua, begitu juga orang ketiga, begitu juga orang keempat. Dan siapapun di antara kita yang berbuat atau melaksanakan maulid di tempat seperti ini, itu semuanya akan kembali kepada kita. Kenapa? Guru besar kita lah Abu Al-Habib Mahmud yang pertama kali memperkenalkan kepada kita tentang maulid tersebut. ما في خوف، لا تخافوا، كل واحد أجره موجود. Nah, maka janganlah takut, janganlah kalian bersedih hati. Karena kenapa? Disinilah tempat kemuliaannya. وكل واحدة جابت أختها معها، هذا جاب أخيه، هذا جاب ابنه، هذا جاب جاره، يحصل له أجر وأجر من أتى به. Dan apa? Dan orang-orang yang mengikuti kebiasaan seperti ini akan mendapatkan ganjaran yang setimpal dari Allah. Dan setiap ganjaran orang yang mengikutinya kepada orang yang pernah mengikutinya akan juga mendapatkan ganjaran tersebut, dan itu akan terus berkelangsungan. نحن بانتظار صلاة العشاء سنصلي العشاء
إن شاء الله في جماعة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى العشاء في جماعة فهو في ذمة الله حتى يصبح. Dan seperti saat ini, setelah kita membaca maulid, kita akan melaksanakan sholat isya berjamaah. Sebagaimana sabda Nabi SAW, barang siapa yang melaksanakan sholat isya secara berjamaah, maka apa? Maka tidak ada yang namanya itu kenikmatan yang lebih daripada hal tersebut.